Kiduk det aradatum sorkara voreng awarsai long dunlo polote mekri meklang bensi ningkarong kachipipon rinti. Athe sorkara voreng kachipalong pen mithanga hemarit pen kedanglok isomar loke pacharlia phan anke akerap long pola pen bainong long der pachat apora hutsitami kachuram adai anke long popusi aning kachipathe pon. Bainong Autonomous Council ke parlo ke ongdung town committee la pen Municipal Board along vorenga warsai ka chuklem aradatum Chiklo John kali ningkan isikali Chiklo John trok ner kepra pli mate ningkan pli ingthang let Bainong kelongle po bangki ningduk tameme khangjang Athe municipal along si arnikang thim chuklem dun bo majok arnisike long jibo po aning kachipat heavens lapu ananing kan pleng dera phita methanga sayamo chiklem bomlo bonta piniarni ningkan please se nang part dera phi Bainong Autonomous Council hin pen Municipal Board along ka chuklem atuma phan Bainong ki pi pon pedet ajok ka che song padupon nilito methang ahem kachelana ji aphan kisung hektik anlo athe non nile to mabang ke sai hem chewang weta heno wangsita Bainong ke long amat siawe sai hem pen arnikang sam hem chedam lote osomaratum kopilo pai nangke wan pi pupo ko anlo ne nilitum ning aduk ketu bonta Bainong Autonomous Council atum nang matha the Lasi Bainong Autonomous Council ki ja tum sita me nilitum aphan matha ponra nilitum ke long nangji abainong anke nang pitha pusi mekri meklang buprupen kachuningri padupon Municipal Board along kachuklem atung voreng anghoy kijut apor an sita me Bainong kachilong pon pe atum si ke ong Jong si nilitum aphan Bainong nang pipon bom pua sonte nilitum sitami osomar loke pacharli aphan admission sitami awarsai longpon po bonta nona banki ningkan kang tim Bainong nang pipe pulote ko son pensi nilitum kireng awarsai kachelong po lasi wo signify incorrect homarni Bainong Autonomous Council lake amahang ke thek anilo Jong si thangnat abirta ke mea ve pulote puthot kachesong padopon thuji pusi kachesong arada tumpen ningjepon lapen alang litum kaning jepon ke nilitum abangke Bainong Autonomous Council Foundation deania phanchotsi jonghong dinglo labang sorni Bainong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen Municipal Board along achokamar atumaphan isibak abirta ke me wanji mene pura chonghong ding anchot luputa salary kelongle ningkan chiklo 84 months an dolo nilitum office ta lasi laso putha ke mane council pen nanglang sonte salary ta nang matha cheta sonte pule he la pen nilihem tun ka siksa kalam mangelo pulo je mane salary long sonte non son osomar admission pusita college admission pusita banglong ramrong joklotji inke admission apor ke bangai modor mahalong husi admission enrong nang puke bangke nang college long ta lalo hela si ramrong sitai li bang admission mangke endunang ko pipinge epreng do olo epreng chitui putang ke salary bang nang pipi pulote ko son malasi council kachari atumta nang mathap chet salary nang pipon bom sonte me pari pulo Council Foundation Day nam pinap lo 75 years ke pleng la si pinap bang ke so la tenetium la Municipal Board achokamar taman ke mekri meklang palama ke dunai mate kuining karong tan lumaga dunai asala so bang ke tuwar chulang ding lo CM sir ke hai function tum all Municipal Board taman ta apreng la ke dupik lo hisap nuli kiri duga tula penye hamba sulai ini siksa pi amalasi prabjin dan silari nang pikante ning sampai itu bapreng lagi dopi kono normal long te itu dat po ke heme pilon itu mesti sulai dan itu non ku pilon itu po pisong het hino wang liputa iri ang se heme ceda mapo laposi dorma nang pi konte ning sampai di lapen Riter ke damtang atum sitame latum selari silong panpe Chiklo ningkan bua ke adormham ay mene sakuri ke damlo lapen ke chia tum seta lapuson
เงินอันตมันเนี่ยดอร์มหาจิลงอังเวลปุสนังซีเลย Halo, hok lo, yak hamren municipal board pen, ni tum ke ai staff lo, tekle mai staff tum lo. Ajir ding pik pen lo ni tum ke la so puthak pen council pen ta kenan memorandum de pidam lo pen, ni tum la so puthak ta chingwai lo. Tala tum tanang pen pi ma putanang pen pi pe. E ke non ni tum ke aningkan kelongle ata do pik lo la ta 84 man do lo pen at least ton la man na bang ke 14 month plus lo te lage ong pik lo 90 kwa ni month da dokok lo man ke ni tum kisum hektik lo Hamren Ben Daniel Ling Hi Karbing Long Life